Bolehkah kamu jadi 683? Boleh jadi kau. Bolehkah kamu membina satu bisnes yang baru supaya kamu tidak akan takut kepada ini apa COVID lagi 19 kah, COVID-20, COVID-25 kah, tidak takut lagi. Bolehkah? Boleh bah kalau kau. Yes, okay. So boleh. Okay, yeah. So just let me share screen. So I nak share satu barang. Okay. Ini adalah True Health dan 5 Kangens of Inajik. Jadi saya pilih saya punya gambar-gambar dan saya suka ni. Bolehkah saya pakai gambar ini macam gangster? Bolehkah? Boleh banget kan? Okay, so saya nak cakap tentang ini. True Health dan the 5 Kangens of Inajik. Nah, biasanya True Health kamu sudah banyak dengarkan True Health apa itu. Tetapi apa itu the 5 Kangens of Inajik? 5 Kangen. Okay, nanti saya akan tunjuk ya. Jadi just some short story. Saya punya slide semua dalam bahasa Inggeris ya, tapi tak apa saya akan explain dalam bahasa. Ya, so my story macam ni. Itulah saya orang biasa. Ada 2 anak, okay. Sekarang dia orang sudah 17-18. Tapi saya ini gambar dia bersama dengan saya actually start Kangen pada 2011. Jadi sebelum itu apa saya pernah buat? Restoran manager, small business owner, timber. Oh, orang Sabah semua timber tycoon kan, kaya-kaya. Tapi I lost a lot of money. I lost so much money in timber. Okay, it fell. Saya pun jadi salesman lagi dan kami pergi MBA course provider, forest investment manager. Saya jadi Sabah punya manager, tapi itu fail lagi. Foreign investment. Bukan saja fail, duit habis, nanti kawan-kawan punya duit semua pun habis. Dan the job that I do before Kangen kan, itu adalah brain training provider. Jadi saya buat satu training untuk budak-budak punya, okay? Tapi dalam masa ini, dalam kerja saya yang 20 tahun itu, sebelum Kangen ini, saya pun terlibat dalam network marketing. And I like to call myself an entrepreneur. Sebab saya bukan direct sale. Apa itu direct sale? Oh, kami jual ini, jual itu. Saya bukan. Saya pikirkan saya sendiri sebagai seorang entrepreneur. I want to build something. So I had joined 3 direct sales company before Kangen, but I totally bukan totally cannot, but actually I make some money lah. Tapi sampai satu tahap saja saya tidak boleh naik lagi dan penat dan banyak stok simpan di rumah. Okay, siapa tahu semua ni. Okay, so all these things, right? Now until 2011 September, saya punya sifu Bremen San, he called me, he said, Chin, I nak you buat ini bisnes sama-sama, okay? Dan dia datang ke Sabah dan dia tunjuk saya itu gambar-gambar semua ini demo. Saya tidak mau. Saya keep saying that I have no interest. Okay? Tetapi pada masa itu, walaupun saya cakap saya tiada interest, tak minat tu, tapi dia tunjuk saya satu Jepun punya video. And this video turned my life upside down. You want to guess apa ini video? Siapa nak guess? Apa video yang saya nampak? Saya tengok pada 2011. Ya, video water. Apa video? Demo video, bukan. Ini khusus video, bukan. Bukan video demo. Change bukan. Video hospital, Imran, okay? Video hospital. Sebab bila saya tengok tu video tua betul kan? So bad. I say, mana ada salesman dia tunjuk tu video yang kotak punya kan? Tapi saya nampak itu video Jepun hospital, dia orang macam mana pakai electrolysis water, ionized water dalam hospital. Terus saya faham, ini adalah satu yang betul, kan? Okay? Kalau itu video lama-lama mestilah betul. Kalau itu video baru-baru, okay, siapa pun boleh buat, kan? Okay, so that is the video that changed my life. Now, not upside down, tapi right side up. Sekarang, okay, yang
tak tahu macam mana explain ini sudah. So my life is totally changed. Now, hari ini we are so blessed. We are totally different our life. Our business volume total semua sudah baru saja saya baru cek baru saja baru lebih daripada 40 ribu machines. 40,000 accounts already, 40,000 members of families already join us. Jadi, I sudah tengok ini volumenya mungkin lebih kurang adalah 400 juta ringgit Malaysia. So sometimes people say, aku baru 50 mesin saja lah. 50 mesin saja, 50 saja, 5A saja, 50 apa itu? 5 itu sudah 500 ribu sales kan? 500 ribu sales. So sometimes you put it into figures, you know that it's actually a lot. Who knows that ini bisnes yang kami start di rumah, sekarang macam saya dalam kot kan, tapi luap pendek lah, orang sabar. Orang sabar, okay. So this kind of business can do a volume of 400 million, 400 juta, right? So because of this, I also got chance to travel in Asia and also in US, Japan, Australia. That is how we are. All right. So these are all thanks to this guy called Mr. Oshiro. Yeah. The first photo there is my first award. The first time I meet him, that was 2013 di Okinawa. Yeah. All right. So this is Mr. Oshiro. Now it is because of him. Later I will tell you this story. Bila kalau aku cakap true health, you kena cakap kenapa kami cakap true health? Because it's all because of Mr. Oshiro. Yeah. So he is the one who tell us what is true health. Okay. Nah, ini gambar adalah dari apa? Dari factory. Okay, Osaka factory. So I just check with Nole and saya cakap kami tahu ini gambar, selalu ambil gambar dia tapi tidak faham apa itu. Okay. So actually this gambar is actually on top dia cakap adalah true health, how to look for true health. Okay, true health-nya sebelah kiri itu adalah bodily health, economic health, dan juga peace of mind kan. Okay, sebelah itulah true health yang selalu kami dengar itu. Tapi yang sebelah kanan itu adalah 5 kinds of kangen. That is the interesting word. 5 kinds of kangen. Now, first of all, you kena faham dulu apa itu kangen. Jadi orang selalu cakap itu kangen nga, okay, it's kangen. Because ini ada bahasa Jepun, dia adalah 2 perkataan kan dan gen. Kan apa itu? Kan is kasih balik. Okay, balik, kembali, kan. Okay, gen. Kamu pernah dengarkah orang Jepun itu ogenki desu ka? Okay, how are you kan? Ogenki. Genki is original genki. Okay, gain ke original. Jadi ini kangen adalah balik ke original. Come back to the original. Okay, jadi dia ada 5 barang yang interesting hari ini saya mau cakap tentang apa itu 5 barang yang kami mesti balik ke original. Okay, very interesting. Okay, so this part is true health. This part is the 5 kangens of Enagic. Now, so we all know that true health is inilah bodily health, financial health, and peace of mind. Tapi you know that this 5 actually is here kan? Alright, yang itu 5 pun boleh 5 kangen itu pun kamu boleh bagikan. Okay, nanti saya explain. Okay, jadi nombor 1 apa ini? Dia cakap tulis tu. Okay, ini adalah the return of bodily health. The return of bodily health. Okay, return of bodily health. Jadi how to explain? Now, COVID-19 memanglah adalah kami semuanya kami memang risau sama itu kan. Tapi bagaimana dengan sakit-sakit yang lain? Does it mean that sebab ini COVID-19 jadi semua yang lain itu tidak penting sudah itu tidak penting kah? Itu tidak takut sudah? Adakah? Bukan kan? Because in 2017 the whole world 9.6 million people die of cancer. Much more than COVID kan?
Jadi kalau hari ini 2021, adakah sebab ini COVID datang, sebab kanser itu kurang sudah? Kurang orang mati dah dalam kanser? No, we all know that this never goes away. Actually, kalau nak sakit, jangan sakit sekarang. Faham tak? Kalau nak sakit, jangan sakit sekarang. Kalau siapa-siapa yang ada sakit kanser ke apa-apa ke, yang pentingnya accident kan, actually you go to hospital, hospital is overload sekarang. Betul tak? So this is not a good time to get sick. So this thing, they never go away. Dia tidak hilang. Walaupun dia COVID-19 datang, dia tidak pernah hilang. Now, so I want to tell you something. Okay? Now it can be prevent cancer, tapi dia boleh dalam apa-apa sakit, apa-apa cara yang lain. Okay? Apa-apa sakit yang lain. Okay? Tapi how do you prevent cancer? Macam mana kamu prevent apa itu? Prevent dalam cancer. Okay. Okay. Ada, saya bagi ABC ya, nanti kamu jawab. Sudah kamu tengok semua ini ABC, kamu tolong kasih jawapan ke ABC. Be a vegan. Macam mana? Makan sayur saja macam rabbit. Okay? Macam anak, makan sayur saja. Okay? Sayur, makan sayur vegan lah. Kalau makan sayur mau raw lagi, jangan masak. Okay? Raw, vegan. Boleh tak? Siapa nak jawab? Boleh bah kalau kau. Boleh tak? Be a vegan, jangan makan daging lagi. Jangan. Oh, doi. Kenapa tak mau? Doi, sayur boleh bah. Okay. Tu lembu pun macam-macam. Macam ni makan juga. Tiap-tiap hari. Dia tidak komplain tu lembu. Okay, be a vegan. Okay, so jadi kalau kamu tengok itu, itulah jawapan biasanya. Want to but kan control. Saya mau, tapi boleh tak? Tidak boleh kontrol. Saya mau, tapi tidak boleh kontrol ya. Okay? Okay, jadi kalau A tidak boleh, B lah. Okay, B boleh buat. Okay? B, makan banyak-banyak good supplements. Okay? Bukan saja supplements, tapi good supplement dari good company. Bukan saja good supplement, tapi mau makan banyak lah. Jangan makan 1 biji, 2 biji. Makan banyak-banyak. Boleh tak? Boleh tak? Boleh kan? Boleh lah kalau aku okey. Boleh ah? Okey. Tapi kebanyakan orang apa ni? Mau tapi tidak sanggup lah. Jadi first itu mau tapi tidak boleh kontrol. Keduanya mau tidak sanggup kan? Okey. So I give you C lah. C apa itu? Tunggulah. Tunggu apa? Jadi makan sikit vegan, makan sikit sayur, makan sikit campur sikit sayur, makan sikit vitamin, sini makan sikit, sana makan sikit, okay? Tetapi tunggulah. Tunggulah. You get what I mean? Okay, so let me ask you again. Can everybody type ABC ya? Sebelum kamu jumpa Kangen, macam mana satu adalah kamu punya perangai. Ini kamu gaya. Okay, let me see. Oh, ada B juga. Okay, ada B. Oh, ada A juga vegan. Tapi kebanyakannya apa? Tunggu kan? Tunggu kan? Of course, today sebab Kangen kami ada satu K. Kami ada D, Kangen. Okay? Kami ada satu jawapan yang baru, K. Bukannya Kangen mesti 100% protect you, tidak. Tetapi sebab badan kami tidak 70% is water, so you change to the best water, which is very high in antioxidant. Alkali, sama dia pun badan dia kecil, this water, so of course our body will become healthier. And this is not just for one person kan, dia memang adalah untuk sekeluarga. Right, you get what I mean, right? So this, you notice or not, yang itu, okay, let me talk about this one. Okay, also ini adalah satu barang dari cancer, ada 4 shocking facts about cancer. Okay, dengar apa ini ya? Nombor satu, dia cakap, almost 60% of cancer in Malaysia are detected late due to the low rate of early health screening. Bila dia orang tahu, sudah lambat.
Bila orang tahu sudah lambat, sudah stage 3, stage 4. Betul tak? Agree ke tidak? Okay? Yeah. Almost 60% of cancer are detected late. Ya, sudah tahu. Okay, stage berapa? Okay, stage 3, stage 4. Ready kan? Okay, so this is first. Second, second. Medical treatment cost is snowballing at 12.7% every year. Tiap-tiap tahun naik 12-13%. Naik bukan saja mahal. Naik maksudnya tiap-tiap tahun tambah mahal. Tambah mahal, bukan saja mahal tapi tambah mahal every year. Okay? Dan dia cakap dalam 10 tahun this record I think is dalam 2016 this report. Okay? Tetapi dia cakap dalam 1 tahun cancer treatment akan cost 1.6 million ringgit Malaysia. Sorry. Bukan. Dia cakap sekarang cancer treatment yang akan cost 1.6 juta, sekarang pun dia cost 1.6 juta, tapi dalam 10 tahun adalah dia akan cost 5 juta. It's more expensive to get cancer in future. Okay, nombor tiga. Okay, nombor tiga. 1 in 4 Malaysians will develop cancer by the age of 75 years. Do you know this? 1 dari 4 orang pada 75 umur dia 1 dari 4 Malaysians akan dapat kanser. Tahukah ini? Apa maksudnya? Ini kami semua tidak mau tahu, okay? Sebab apa maksudnya? Di rumah saya ada Liza, my wife, plus 2 boys. 4 orang. Jadi what is the chances of 1 orang dapat kanser? 1 in 4. It's almost like every family lah, betul tak? Kalau kau tu cakap macam tu, 1 in 4 Malaysians will develop cancer by the age of 75 years. Jadi adalah semua family. Now, kalau hari ini kami ada 400 orang, 430 screen ini, 430 screen, jadi dengan ini purata ini berapa orang akan dapat cancer? Okay, kalau ikut dia 100 lebih orang dalam screen ini akan dapat cancer. Tapi hari ini bukan lagi. Okay, sebab we have cancer, we have kangen water. Okay, so you have to drink correctly, drink fresh and drink enough. Okay, so now let me give you number 4. Close to half of the Malaysian cancer patients financially broke a year after diagnosis. 1 tahun kemudian semua cancer patient, half of this cancer patient dia akan broke, bankrupt. Selepas 1 tahun saja. Now, friends, saya bagi kamu 4 shocking facts about cancer kan? Tetapi dalam 4 barang ini, kasih tahu ada berapa ada kaitan dengan duit, kewangan. Okay? Out of these 4 facts kan, ada 2 berkaitan dengan wang. So my question is this. So when we talk about true health kan, kalau kami selalu jaga badan sihat, adakah dia berkaitan dengan kesihatan ekonomi, penting ke tidak penting? Kesihatan ekonomi penting ke tidak penting? So this is actually very important because we cannot run away from that. We cannot run away from it. Okay, now jadi ini adalah 5 kind of kangen. Nombor 1 adalah bodily health kan, badan health. How? Drink kangen water. That one easy. We can help our friends. But if you only help your friends to drink kangen water, kamu jual dia mesin saja, itu kamu baru tolong 1 saja. Okay? Sekarang kamu mau tolong dia kesihatan ekonomi. Macam mana? Kedua dia maksudnya the returns of fair and high returns. Okay, return is the kangen of fair and high returns. Kenapa? Apa maksudnya? Dalam bahasa ini susah sedikit ni. Bila kamu buat satu bisnes, mesti kami tengok keuntungannya, kan? Tapi dari hari ini, adakah banyak bisnes yang banyak keuntungan? Adakah dia fair? Adil?
Adakah dalam business world ni dia selalunya adil? Adanya selalunya kalau kamu buat bisnes mesti untung. Adakah? Nah, tak ada. I give you an example, okay? Kalau kamu pergi buat satu construction, wah, buat building, mesti banyak untung lah kan buat satu building, okay? Tapi biasanya dari begini, owner kah, klien kah, ataupun government kah, nanti dia mau arkitek nanti dia jadi itu general contractor kepada subcontract. Dari subcontract di bawah ada subcontract lagi kah? Ada kontrak lagi kah? Ada kah? Biasa. Ada kan? Kamu semua tahu kan semua ni kontrak lah. Dari sampai akhirnya siapa yang buat kerja? Biasanya barang-barangnya. Adakah selalu semua ini kontrak make money? No kan? No kan? Adakah selalu ini adil? No kan? Sebab kenapa di Malaysia ada satu perangai yang luar biasa. Kan ini mesti bukan dari Malaysia. Ini gambar ini chat ini mesti bukan dari Malaysia. Malaysia memang untung kan, guarantee untung. Kalau kamu adalah Alibaba. Guarantee untung. Sini dia tiada. Itu orang putih dia tidak tahu apa itu Alibaba. Tapi di dalam Malaysia ada, okay? Apa itu Alibaba? Tak payah kerja. Tapi dia boleh dapat. So, where is the fairness? Where is the fairness? So, you see, the world is going into like that. Jadi, where is the fairness? Where is the keadilannya? Jadi, company besar untung banyak kan? Company kecil yang untung banyak. So, this is the problem, right? So, Mr. Oshiro last time, many years ago, dia pun start macam itu juga. Dia pun start dealer juga. Tapi dia, when the business fail, you know, big company have to save themselves lah. Jadi small company yang dia punya dealer semua mati dulu. Right? So that is why he says in Inajik they want fair and returns. Now, you know, it's like this. In traditional business, let's say I give you example. Kalau kamu pergi beli ni apa, massage chair kan. Dari itu massage chair dia sampai ke customer dia akan lepas banyak wholesaler dan retailer, betul tak? Okay, so where you buy it, you go to you go to the most expensive, most luxurious shopping malls kan. Selalu dia di mana? Dia di ground floor, basement, first floor, yang mahal-mahal rental, right? Okay, so this is normally everything. Now, as a customer, kami selalu dapat kosong. We are not in the picture. You bayar duit saja, okay? Tetapi Inajik is designed differently. From Inajik factory directly to customers. Jadi selalu orang tanya ini, Inajik kah? Saya boleh jadi stokis kah? Boleh kah? Boleh saya jadi stokis? Kenapa you nak jadi stokis? Sebab saya ada duit, bah. Kalau saya ada duit, saya nak jadi stokis lah supaya saya boleh untung lebih, okay? Tapi Inajik say, sorry, no, we don't have stokis. We don't have stokis. You see, Angeline, dia adalah dia report ke Inajik HQ. Dia report ke Japan. Dia itu bos dia. This is a branch office. Inajik is a branch office. So we all do this. We don't do any advertisement, but all the savings return to the customer over 60%. You like or not 60%? Kalau kamu dalam satu bidang bisnes, kamu mau untung 6% kah? Ataupun kamu mau dalam itu game yang ada 60%-nya? Mana satu? You mau 6% ke 60%? Mau 70%. I pun mau juga. Okay. Now, so this is exactly how Inajik is. So next time if people tanya kau, oi, Khairul, aku tak suka ini kandena. Saya pernah dengar ini, saya tak suka. Mahal. Kamu orang untung banyak, saya tahu. Kamu orang untung banyak kan? Okay. Jadi kalau kamu punya kawan tanya macam itu, dia cakap macam tu, macam mana kau jawab? Kawan, memanglah ini bisnes untung banyak. That's why I ask you to come and look at the business. Memang dia untung banyak. Kalau tiada untung, kenapa saya mau panggil orang lagi buat bisnes? Memang dia punya margin is good. This is a good business. That's why I want to invite you to look at the business. Okay? So that's how. Okay, so that is the second one. I have to look at my time. Until what time? I have. All right. So the third one is this. The third one is kan game, okay? Actually, yang itu Japanese word tu semua itu pun saya tidak faham, tapi saya boleh baca. Sebab kenapa itu? This is the return of
real time speed. Okay, so what it means? Thank you, 1050 ya. The return real time speed. All this actually is translation. Okay, the belakang itu huanyan, itu kangen lah. Jadi kalau kamu mau baca Japanese, okay, saya ajar kau. Real time speed kangen. This is actually translation. So what is the real time speed? Okay, real time speed saja. Okay, kembali kepada ini. So all this contract. Now, bila kamu sudah dapat satu kontrak, sudah untung belum? Belum, okay? Sebab you mesti kasih habiskan ini kontrak kan. So when you finish the contract, you finish your job, sudah untung belum? Belum, kenapa? Sebab belum habis claim kan. Belum habis claim kan. So this is the thing. Tak dapat bayar ke apakah? How many of you inside here jangan angkat tangan, okay? Tapi kamu percaya tak ada banyak kawan di sini dia ada pernahkah kontrak dia tidak dapat dibayar? Okay? Kenapa dia tidak dapat bayar? Ini semua kontraktor dia pergi ambil dari big kontraktor oh sorry kami pun tidak dapat claim. Betul tak? Tak tahu. Kontraktor lari, okay, semua barang-barang semua ini. So but Inajik dia mau, Mr. Oshiro dia mau the return of real time speed. Now what is the real time speed? Kau tengok return balik ke. Jadi kalau kamu balik ke duluhan. What is the first transaction? The first business macam mana? Okay, first business macam ini. Saya bagi kamu beras, kamu bagi saya daging. Okay? Tukar. Tapi direct. Saya bagi kamu sayur, kamu bagi saya ikan. So direct, okay? Tukar. Barter trade, yeah. So that is the direct one. But real time. So do you understand why? When I first joined Inajik kan, bila dia bayar commission, esok hari. Aku cakap, gila lah ini company dia banyak kerja kah? Dalam kami pergi kerja, 1 bulan 1 hari gaji kan. 1 bulan 1 hari gaji itu pun tidak dapat pada hujung bulan. No. Biasanya mau 6-7 hari bulan dari bulan kemudian baru dapat kan. So I say, how come Inajik wants to pay you the next day? You know what? Because Mr. Oshiro's instruction, he wants to pay next day. Now, next day, tapi hari ini tiada next day sudahlah. Okay, because too fast. So now, because of the government rules and regulation, we have to pay 10 days. 10 hari saja kami bayar, okay? 10 hari, okay? Tapi dulu memang the next day. Hari ini kamu pergi hantar borang, bagi duit, besok saja dia orang keluar commission. Besok keluar commission. Now, why? Because Mr. Oshiro kena stuck before in the previous business. He was the dealer, right? And then the kena sell. Actually, he was a Sony dealer during that time. So banyak tidak boleh jual apa itu videotape. So this is the famous videotape war lah. Tapi Sony kalah, dia punya videotape semua tidak boleh jual. Jadi semua ini dia pergi tanya to Sony, can you take back? Tidak. Stok sini semua tidak dapat jual, boleh ambil balik kan? Tidak boleh. Tapi sekarang saya mau ambil TV macam mana? Sekarang saya masih mau jual, saya mau ambil TV, bayar loh. Right? So this is, I mean, this is not the company or what? No, that time that company also have to save themselves lah. Dia pun mau selamatkan sendiri itu company. Right? That's why Mr. Oshiro, dia faham. Selepas tu, when he started Kangen Water business, he feels that, kami mesti mau do it differently. We must pay immediately. Inajik sudah dapat tu duit mah. Dia sudah dapat. Jadilah dia bayar terus kepada semua punya distributor. That's why he wants insist. Itu bayar tiap-tiap hari. Okay? That's why you must understand, okay? Sometimes we look at the company, kenapa dia buat ni, macam ni. Ada sebabnya. Kenapa, okay? Now, then the last, this is fourth one, okay? So the second two, okay, the nombor 2, nombor 3 adalah dalam ekonomi health now. Tapi nombor 4 sama nombor ini 5 kangen, nombor 4 sama nombor 5 ini adalah berkaitan dengan inner health, okay, our
kami punya role. Okay? So number 4, this is the return of thankfulness. Now, let me show you some photos. Okay. Now, if you go to this is the US. When I went to US, this is what happened. Everybody, every country, they go on the stage one time. Indonesia ke Hong Kong, Australia, Lebanon kan, Lebanon. Okay, ada lagi semua country 2 orang saja dia pun naik pentas juga. Okay, you know what they say there? Everyone kalau dia orang di pentas apa dia orang cakap? Semua dia orang cakap thank you God so much. So kalau kamu biasa kamu dengar dari Sinta pun cakap macam itu juga. Kalau kau jumpa Romi pun cakap macam dia, say thank you God, thank you Mr. Oshiro, thank you Kangen Water, dia cakap macam tu. Now by the way, kalau Sinta tu selalu panggil Fung itu saya lah. Saya tidak tahu kenapa dia panggil saya Fung. Dia banyaknya orang panggil saya Chin, kan? Tak, dia saja yang panggil saya Fung. Okay, so you see, so when I bring my friend to US, this is many years ago kan, dia sampai sana, saya tanya dia, kenapa apa yang kamu rasa? Dia cakap, saya tak faham lah, kenapa ini semua orang Kangen, dia naik pentas, semua dia bersyukur kepada Tuhan, bersyukur kepada Allah, kepada Inaji, kepada Mr. Oshiro, kepada Kangen Water. Kenapa? Because this is a culture. This is the company. Why? Because Mr. Oshiro dia sendiri pun macam itu. So that's why you go to if you go to Okinawa, okay, pada selalunya Okinawa bila March 17. Kenapa March 17 adalah dia punya birthday Mr. Oshiro. Hai, kenapa birthday mau pergi sana? Okay, anyway, it's a global event. Pergilah. Jadi countries from all over. So when you go there, then ada satu acara adalah people line up, bukan saja di atas pentas, tapi di bawah pentas sampai belakang sana. People line up want to give him gifts, hadiah birthday. You know what? The first time I went kan 2013 kan, saya pergi kosong tangan. Aku sudah beli tiket, sudah beli bayar hotel lagi, okay. Now, and then I go there, have to buy tiket lagi tau. Masuk lagi. Macam mana? Kenapa mau kasih hadiah lagi? Tidak faham. Tapi di sana, dia orang berbaris sampai belakang. Dia orang mau to give. So again, they give. I said, thank you, Mr. Oshiro. Thank you for Kangen Water. Thank you for making the company, change my life. You say, ini change my life. So people adalah tanya, syukur. That is the kind of the kind of the thinking that we should have, and this is the kind of thinking Inaji wants. You see, so after that, pandai sudah. Tiap-tiap tahun kalau pergi kami bawa, okay. Saya pernah bawa bagi dia ini filter dari Malaysia punya filter for Mr. Oshiro. So we know this is really wants to thank him, okay. Now, okay, so that is the last one, okay? Last one is my last one already, Okay, so this is the 5 kinds of Kangen. Now, 5 kinds of Kangen, apa itu? Dia tulis the return of local community. Now, if you go to Okinawa, biasanya kami bukan saja pergi golf course ke kami punya office sana. Kami akan selalu melancung di Okinawa. Di mana kamu pergi? Di Najik Bowling Center, alright? Okay. Dan lepas tu kami pergi onsen lagi, spa. Inilah spa. Okay? Nah, tapi bila kamu jalan-jalan di Okinawa, kamu boleh nampak kedai-kedai yang luar biasa. Kedai-kedai Inajik yang luar biasa. Apa itu? Kedai runcit Inajik. Okay? Kamu masuk Inajik. Dia punya t-shirt Inajik. Oh, kenapa Inajik ni bisnes kedai runcit pula? Nanti kamu tengok lagi, Inajik English School. Kenapa Inajik? Kenapa ini Inajik bukan saja Kangen Water business kah? Kenapa dia orang buat bisnes macam ini? Very simple. The reason is this. Because they want, Mr. Oshiro want the return of local community. Now, last time, duluan, when you do business is satu kampungan. We all do the business together kan. Tapi sekarang lain. Walaupun kami selalu cakap global. What ini global? Okay, global. Satu big company from USA dia datang, dia simpan satu
juta, 1 billion US dollar. Dia buka satu factory. Okay, tapi factory-nya mungkin tidak payah orang tau. Mungkin dia pakai mesin pun boleh. Ya kan? Banyak business now dia selalu monopolize. Dia makan big company, makan small company, monopolize. Monopolize lepas tu dia gabungkan bank macam tu. Kalau dia gabungkan bank, the first thing they will do is what? Dia apalah? Pecat lah. So they don't need so many people. So become like this. Now in Sabah, our problem is not from COVID. Before COVID, kami punya tourism sudah ada problem. Kenapa? Sebab tourism is like that. Kalau itu China punya turis, dia datang, dia sampai di sini local tourism, apa sebut dia kan? Local tourism adalah orang China juga. Orang China dia di sini set up company. So dari sana dia hantar sini orang sana China company, sini China company juga. China company nanti dia bawa dia jalan-jalan, nanti dia bawa dia masuk kilang beli barang tak? Betul tak? Kilang itu siapa buka? China company. Now it's not just China, Korea pun begitu. Masuk sejak Korea bos di belakang, tapi dia jual barang Sabah. Okay, so you know orang Sabah dia apa yang buat? Orang Sabah yang kerja dalam tourism, van driver, bus driver, transport lah, itulah. Local guide sebab dia mesti ada lesson kan. Local guide dia itu Sabah lah, tapi dia orang selalu local guide dia tunjuk muka saja. Yang itu dia orang Korea guide ke, China guide ke, Western guide dia orang buat semua. So you see, this is what happened in our world. The business kan dia sudah bergabung macam ini. So big company don't need the local people, but Inajik believe in this. This is the return of local community. Macam mana boleh local community? Tengoklah kami semua. Every one of us, we are an influencer. Kami influence kami punya local community. Kamu influence kamu punya kampung. Kamu influence kamu punya jiran-jiran dan kawan-kawan di sebelah kamu. Okay? So this is how Kangen Water do our business. So many company come to Inajik. They say, hey, can we sign the contract with you? I want a deal for China. Really betul-betul ada orang tanya China. Okay? I will buy 2,000 machines from you. 2,000 machine setiap bulan. China. Kami buat. Mr. Oshiro tak mau. Because why? Dia mau ini buka kepada semua so that it is the local community. So you got to understand kenapa dia buat semua ini. Dia you kena faham kenapa dia buat semua ini. Okay? So that's why when you talk about the real true health kan, the real true health, okay? Bodily health adalah 1/3 saja. Kami tidak boleh cakap true health tanpa mencakap financial health. Kesihatan badan dan kesihatan kewangan. We have to talk. It is so important. It is no point hiding. Jangan tapuk di sana. Ini memanglah important, right? So then the third one is like this, peace of mind. Tapi dalam Jepun tu, if you read Chinese word or Jepun word kan, you nampak tu dia adalah itu perkataan lah. Ini tengok itu sebelah kiri itu yang body, economic dan the last one satu perkataan itu sin. Itu adalah hati. Dia bukan cakap kesihatan hati lah, bukanlah. Dia bukan cakap kesihatan hati, okay? Ataupun jantung. Apa dia cakap? Actually, when English translation dia cakap itu kesihatan, peace of mind kan, tidak betul. Aku rasa ini adalah inner health. Kami di dalam jiwa, kesihatan jiwa. Yeah, really. It's our inner health. I like to use the word inner health, right? So that's why I want to share with you. I want to encourage everybody really to understand this true health again. Now, no more are we just going out there and telling people kesihatan badan through Kangen Water. Or, you can make a lot of money. No, the one that is really, really, really important kan, yang paling important adalah macam mana kami punya, kami sendiri yang tukar. Kami kesihatan jiwa kami. Yang kami untung ini. That's the best keuntungan yang kami dapat lah. So, I'm over by
3 minutes. So, but I want to thank you so much for bearing me. Bahasa Sabah saya okay tak? Bolehkah bahasa Sabah saya? Boleh faham nggak? Boleh nggak, Hafiz? Boleh Pak kalau kau. Yes, thank you so much. So, okay, I pass it back to you, Hafiz. All right, thank you. Alright.